Txoj hmoov saw coj wb los ua txij nkawm yog ib zaj neej neeg uas zoo zoo thiab sib sib hlub kawg nkaus li. Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv ncaus sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv yog niam Tswv Nyiaj rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv no dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv yuav los hais zaj neej neeg muaj lub npe hais tias txoj hmoov saw wb los ua txij nkawm daim peb los yog ntu peb, rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog tsim kev lom zem ua ke. Ua ntej tshaj no, kuv thov ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem muaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los mloog kuv zaj neej neeg thiab pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau lub sij hawm no. Tsis tag li ntawd los kuv thov ua tsaug ntau rau tus me nus uas koj tseem muab koj zaj neej neeg tuaj rau kuv pab koj piav, rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau nrog koj paub koj lub me neej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog seb nkawd lub me neej yog vim li cas txog thaum kawg nkawd ho rov tau los ua txij ua nkawm lawm. Txij li thaum ntawd los wb txoj kev hlub wb txawm cia li sib faib kev nyias mus nyias. Ces kuv kawm ntawv tag nyob rau xeeb khu Npab Kees, kuv txawm tuaj mus kawm txuas ntxiv nyob rau nram Vias Cas lawm. Txij li ntawd los kuv yeej tsis nug nws moo, nws los yeej tsis nug kuv moo. Ces kuv twb mus muaj kuv hluas nkauj, kuv twb mus nyob kuv ua ib lub neej tshiab. Kuv twb ua ib siab muab nws hnov qab, kuv yeej tsis mus xyuas nws, tsis hu xov tooj mus nug nws moo li lawm. Nws los pauv npawb xov tooj, ho kuv los kuj pauv npawb xov tooj lawm thiab. Ces wb yeej tsis sib hu, xyov yog nws noj li cas nyob li cas, ho kuv mus noj nyob li cas lawm los kuv yeej tsis qhia nws, nws yeej tsis paub, ces wb yeej tsis sib nug moo. Tau ob lub xyoos tom qab ntshe yog txoj hmoo los yog vim li cas, nyob rau puag thaum ntawd wb tseem sib sib tham ces kuv yeej muaj ib phau duab uas tseem nyob rau ntawm nws. Ces xyov yog ua li cas kuv txawm hnov kuv cov phooj ywg lawv hais tias nws tsis khaws kuv phau duab es nws muab pov ua dog ua dig xwb no ces thaum ntawd ua rau kuv npau npau taws rau nws heev. Kuv thiaj li thov kom lawv muab nws tus npawb xov tooj rau kuv ces kuv thiaj mam rov hu tau rau nws. Kuv hais rau nws hais tias kom nws pab xa kuv phau duab rov qab tuaj rau kuv no. Ces nyob tau ib lub thiv tom qab nws thiaj li hais tias seb kuv nyob qhov twg nws mam li xa kuv phau duab tuaj rau kuv. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv nyob rau hauv Vias xwb, yog hais tias nws tuaj no ces kom nws hu rau kuv tso kuv mam li mus nqa. Ces nyob rau thaum ntawd nws thiaj li tuaj nyob rau hauv Vias. Nws tuaj mus so nyob rau tim lawv ib tug txheeb ze. Ces kuv thiaj li mus nqa kuv phau duab thiab rov qab mus saib nws. Xav tsis txog hais tias yuav rov tau sib ntsib dua, vim yog hais tias wb yeej sib ncaim tau ob lub xyoos, wb yeej tsis tau sib ntsib los li lawm. Thaum kuv mus txog rau tim nws, nws yeej tseem zoo zoo nkauj li qub. Kuv rov qab mus nrog nws nyob mus tham tham, ces kuv twb tsis nco qab txog hais tias kuv yuav nqa kuv phau duab rov qab los tsev li. Kuv mus nrog nws nyob txog li thaj tsam ntawm 10 moos ces nws hais tias nws tuaj saib lawv xwb es lig lig lawm kom kuv los mus tsev. Ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los mus tsev lawm. Txij li ntawd los wb txoj kev hlub cia li rov qab pib zoo yam li lub cub tawg uas rov qab muab coj los sib ntsaub. Tab sis mas nyob rau thaum no kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm thiab, tiam sis kuv yeej tsis qhia rau nws paub ces nws yeej tsis paub txog li. Kuv tus hluas nkauj no ces kuv yeej mus tham tham nws ces lawv yeej hais tias kom kuv yuav tsum yuav nws xwb xwb li no. Yog kuv tsis yuav lawv tus ntxhais mas lawv yeej tsis zoo siab thiab lawv tsis tso kuv dim dawb. Tiam sis mas kuv kuj pheej rov qab tiv toj kuv niag qub hluas nkauj uas thaum wb sib sib tham uas yog kuv tus poj niam tam sim no, uas wb twb sib tso tau ob lub xyoos tiam sis wb ho rov tau tuaj sib ntsib ces zoo nkaus li tej hlau nplaum uas rov qab sib nqus dua thiab. Ib tug neeg yus ib txwm nyiam nyiam thiab yus muaj qhov hmoob xwb zoo zoo lawm ces tsuas yog sib ncaim ntev ntev xwb os, yus txoj me kev sov siab, txoj me kev zoo siab, txoj me kev sib raug zoo tseem nyob zoo li qub. Ces thaum no kuv hais rau kuv tus qub hluas nkauj ntawd hais tias, yog koj txaus siab thiab koj tseem hlub kuv no, koj kuj tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv Vias no es wb thiaj li tau nyob ua ke dua los pob. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, tsuas yog kuv tseem kam hlub nws ces nws tuaj los yeej tuaj xwb tiag. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, yog li ces koj kav tsij tuaj, kuv mam li coj koj mus nrhiav kom tau ib txoj hauj lwm ua, ces xyov yog lub ntuj ua los xyov yog tim txoj hmoov rub. Ua cas nws cia li txiav txim siab tuaj nrhiav hauj lwm ua nyob rau nram nroog no tiag tiag. Kuv ces zoo siab tshaj plaws, kuv yeej xav kiag hais tias zaum no ces kuv yuav tsis pub nws dim ntawm kuv mus li zaum tag los lawm. Ces lub caij ntawd tab tom yog lub caij ntuj nag, nws thiaj li tuaj ces nws hais tias kom kuv mus tos nws. Thaum no mas ua rau kuv zoo siab tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Kuv mus tos nws puag pem khiau tsheb ces kuv cia li thauj nws ncaj qha los rau tom kuv qhov chaw so. Los txog wb noj su tag ces kuv mam li coj nws mus nrhiav hauj lwm ua. Thaum ntawd ces kuv los kuj ib nyuag ntxhib zog muaj hnub nyoog lawm, muaj tswv yim zog puag thaum uas kuv nyuam qhuav ntsib nws lawm thiab. Kuv txawm coj nws mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau tom ib lub nyuag tsev xwm tshuab. Kuv coj nws mus ua hauj lwm nyob rau tod ces yeej tsis muaj ib tug Hmoob li, muaj kiag nws tib leeg thiaj li yog ntxhais Hmoob xwb. Ces txhua txhua hnub thaum yuav tsaus ntuj uas lawv lawj hauj lwm ntawd, kuv yeej mus tos nws los nrog kuv noj hmo. Noj hmo tag ces nws nrog kuv nyob thaj tsam li ntawm ob peb xuab moos ntawd uas yog lawv yuav luag kaw rooj vag ces kuv mam li rov qab xa nws mus rau tom nws qhov chaw pw. Ho vas xaum vas thiv ces kuv yeej mus tos nws los nrog kuv nyob los nrog kuv pw rau tom kuv lub tsev xauj uas kuv xauj nyob kawm ntawv rau tom no xwb. Yeej ua li no los tau ib lub xyoo nkaus, kuv kuj tsis tau yuav nws ho wb los kuj tsis tau hais txog txoj kev sib yuav li thiab. Vim yog thaum ntawd kuv yeej xav lawm hais tias xyov txoj kev hlub no yuav zoo li cas xwb, vim yog hais tias niam tais lawv twb tsis tshua nyiam kuv ua lawv tus vauv thiab ces cia lam sib tham mus seb yuav zoo li cas xwb. Yog kuv muaj lwm tus zoo los tej zaum kuv yuav yuav lwm tus, kuv tsis yuav nws lawm. Ho kuv niag hluas nkauj los yeej ua plaub ntxhov hnyo yuav yuav kuv xwb xwb li thiab ces kuv kuj tseem nyuaj siab tas zog li thiab. Tiam sis mas kuv niag hluas nkauj ntawd wb ces sib tham los tau ob xyoos, wb sib sib ceg tsis sib haum li, ua rau kuv tsis xav yuav nws li lawm. Tiam sis mas cas los lawv tsis tseev, lawv pheej yuav kom yuav. Ho niag hluas nkauj ntawd los nws ces ua cuag li nws yuav tuag tsis tau kuv yuav tuag thiab ces yeej yuav yuav kuv kom tau xwb thiab. Thaum no mas kuv nyuaj siab tiag tiag, vim hais tias kuv ho xav yuav kuv tus me qub hluas nkauj lawm, ho tus niag yus rhuav rhuav, tus niag uas yus thiab nws twb tsis nkag siab lawm pheej ho yuav yuav yus. Tsis pom qab ua li cas ces kuv thiaj li pheej tham kuv niag qub hluas nkauj ntawd laug ib hnub dhau ib hnub. Nws mas nws ho yog ib tug neeg uas yuav tsis yuav los nws kuj tsis hais ib los rau yus li thiab. Nws txawj coj txawj hais lus thiab nws ua tau tib tug ntxim ntxim hlub ces kuv txawm cia li tso tsis tau nws li lawm. Wb sib sib tham los tau ib lub xyoos ntau, ces kuv tus qub hluas nkauj no nws txawm muaj me nyuam lawm lauj. Saum no ces ua tsis tau li cas, ces yeej kawg rau qhov uas sib yuav lawm xwb. Kuv thiaj li txiav txim siab yuav kiag kuv tus qub hluas nkauj. Tsam no ces niag hluas nkauj uas kuv tham tshiab ntawd txawm cia li tsis txaus siab li thiab ntag, paub hais tias kuv yuav poj niam lawm ces ua plaub ntxhov hnyo tuaj rau kuv thiab. Ces nyuaj tshaj plaws li lauj thaum no. Cov laus lawv hais tias kom yuav kiag ob leeg xwb, tab sis mas kuv niag hluas nkauj uas kuv nyuam qhuav tham tshiab tau ob xyoos ntawd nws tsis kam los ua niam yau li thiab, nws yuav yuav tug kav tug xwb. Peb ces mus sib hais plaub ntxhov hnyo nyuaj ntsuav. Yog nws lam kam hais tias ua niam yau los ua ces ntshe kuv twb tau ob tug poj niam kiag lawm os ib tsoom me phooj ywg. Tiam sis ua cas nws tseem tsis kam los ua niam yau thiab. Tham mus tham los nyuaj kawg nkaus, ces tsoom kwv tij lawv hais tias yog nyuaj npaum no no ces muab tus niam loj xa tso yuav tus niam yau. Ces kuv ho hais tias tus niam loj mas yog yuav xa no mas kuv tsis xa, yog yuav ob leeg no mas kuv kam, tiam sis yog yuav kom xa nws no mas tej zaum kuv yuav xa tsis tau. Vim hais tias kuv los kuj hlub hlub nws thiab, vim nws yeej yog kuv tus hluas nkauj ib txwm kuv nyiam puag thaum ub los lawm. Tab sis wb txoj kev hlub muaj muaj kev cov nyom muaj teeb meem ntau yam ces wb thiaj li tsis tau sib yuav xwb. Es los txog rau hnub no wb twb ho txiav txim siab los sib yuav los nyob ua ke lawm. Tsis tag li ntawd los nws tseem muaj kuv ib qho me nyuam nyob rau hauv nws lub cev lawm thiab ces yuav kom kuv xa nws ces tej zaum kuv yuav xa tsis tau. Yog niag hluas nkauj ntawd kam ua niam yau ces kuv yuav ob leeg xwb, ho yog hais tias nws tsis kam yuav ces tsum xwb, kho nws xwb ces tsum. Niag hluas nkauj ntawd ntshe yeej tsis sawm los yog yus tus poj niam thiab los ua cas, kom ua niam yau los yeej tsis kam li thiab ces tham mus tham los nyuaj dhau, ces nws tsis xum ua niam yau ces nws xum hais tias tsis yuav nws los kav chawj, es cia muab nws kho xwb tso kav liam no ces thiaj li muab niag hluas nkauj ntawd kho. Thaum no wb nyuam qhuav sib yuav xwb, kuv tus poj niam mas chim chim rau kuv kawg nkaus. Nws hais tias ua cas kuv twb muaj hluas nkauj zoo, kuv twb mus tham tau hluas nkauj lawm, es kuv tseem tsis qhia rau nws thiab kuv tseem rov mus tham nws ua dab tsi. Nws mas chim tshaj plaws, tiam sis mas vim yog nws lub cev xaab kuv ib qho me nyuam lawm ces nws tsis pom qab yuav ua li cas. Qhov no kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias yuav tsum yog txoj hmoo muab wb rub coj los nyob ua ke lawm xwb. Vim yog tus uas ua plaub yuav yus los twb tsis tau, ho nws thiab kuv wb txoj kev hlub muaj ntau yam teeb meem, muaj kev nyuaj siab los cov nyom los ua cas wb kuj cia li tsis plam li thiab. Ho wb twb sib ncaim tau peb plaub xyoos lawm los wb ho tseem rov los sib hlub los sib nkag siab zoo li qub. Tiam sis yog hais tias nyob rau thaum ntawd nws tsis txhob muaj kuv ib qho me nyuam ces ntshe wb twb sib plam kiag lawm. Nws twb tsis kam yuav kuv, ntshe nws twb tso kuv lawm os. Vim yog kuv tau ua rau nws tu siab thiab ua rau nws mob mob siab kawg nkaus li. Tab sis wb txoj hmoov yeej los ua txij ua nkawm lawm ces nws thiaj li khiav tsis dim hla tsis dhau txoj hmoo. Wb thiaj li tau ua txij ua nkawm sib hlub nyob los txog rau niaj hnub tam sim no. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv zaj neej neeg hais tias txoj hmoov sawm wb los ua txij nkawm ntu peb los yog daim peb hais los xaus tseg txij li no xwb. Txawm yog hais tias txoj kev hlub muaj teeb meem muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav los yog tus neeg yus hlub thiab yus ob leeg sib txaus siab lawm ces muaj ib hnub twg yus yeej yuav tsum tau los nyob ua ke. Es yog yus txoj hmoov yeej yog los ua txij ua nkawm lawm, txawm yuav muaj kev nyuaj siab los yeej tsis muaj qhov uas yuav ua rau yus thiab nws sib nrug sib plam mus tau li. Ho tsis yog txoj hmoov daim ntawd, tsis yog koj tus txij tus nkawm ces txawm koj yuav ua plaub ua ntug ntxhov qa niab ntxhov qa hnyo los yeej tsis tau, yeej yuav tsum muaj qhov sib tso sib plam mus xwb, yeej tsis tau los nyob ua txij ua nkawm li nawb mog. Es thaum kawg no kuv kuj ua tsaug ntau rau tus me nus uas koj tseem muab koj zaj neej neeg tuaj rau kuv hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj dua ib zaug ntxiv. Txawm yog kuv hais qhov twg piav qhov twg tsis tag tsis raws li koj lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws lub sij hawm uas muaj nuj nqis tseem coj los pab mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj dab neeg nawb mog.